Ternyata ini kabelnya pada putus. Ini untuk yang jarak jauh dekat, dan ini masanya, masa ke bodi juga terlepas. Kita coba sambungkan. Ternyata ini lampunya nggak putus. Yang putus ini kabel-kabel. Kita coba sambung. Ini yang putus kabel yang biru, ini yang ke saklar jarak jauh dan dekat ini. Hasilnya biru ini karena disambung nggak sampai. Ini kita sambung ke ini. Jurusan jarak jauh dan jarak dekat ini. Sambungkan ini. Dan ini kabel massa. Kita kalau mau disambungkan ke bodi, ini bisa ditempelkan ke baut sini, atau di dalam ini ada nomor ini. Ini mending dicandarkan ke sini aja, ini baut lampu ini biar nanti banyak yang tersambung terus. Kita coba lagi.